Nisy publication zay hitako nataon'ny Betsileo. Teny zareo hoe amin'ny fiteny gasy zany tsisy manana zanatsoatra maromaro mitambatra zany nefa misy dikany. Le izy tratsiso de le hoe awewe tsy haiko hoe ahoana tsara moa ny tao ensemble awewe oro zany angamba le izy zareo ihany mahay anazy awewe de hoe zanatsoatra maromaro zany misy dikany fa ny teny gasy sasany tsisy an'izany zay le publication fandroana zany ina moa zany defieko ndray le resaky le Betsileo satria ny teny Betsileo misaraka tatsiny de misy zanatsoratra maro be mitambatra ary be de be ny dikany be de be ny dikany ohatra hoe aoe de manontany reo ina dikana zany de zay Betsileo misaraka tatsiny ihany mahafantatra dikany hoe aoe zany hoe aoe zany fandavana fa sarotra be koa moa zany ny fomba nazavana anazy amin'ny teny hafa fa ny ina moa zany ny teny Betsileo misaraka tatsiny de misy zanatsoatra maromaro milaza hoe manda zavatra hoe aoe zany hoe raha hoe azo atao zany manao hoe aha zay zany fandavana zany hoe aha fa le aoe misy tantara hoe efa nataonao ve le ina moa zany efa nandrahoanao ve le vary de aoe afa ny dikan'izay fa ohatra miteny hoe aha na aha de mamaly zavatra fantanina hoe eny sa tsy aha zay ray de amle aha fotsiny amin'ny teny Betsileo misaraka de dikany hoe aha zay zao ny teny teo zany ta voalohany teo zany hoe manda hoe aha afa ny dikany hoe aha sy afa koa ny dikany hoe aha leo be le olona fa miteny hoe aha na ampina mihitsy hoe aha ohatr'izay tena hoe leo tanteraka le olona miteny fa aha raha ohatra iny mihitsy zany manda ohatra iny le aha iny ndray koa raha ohatra mbola manda mafimafy koa de atao hoe aha zay le izy raha ohatra ny Tomasina amin'ny ville de oho le oho misy dikany isan-karazany oho ohatrany hoe marina ve zany sa diso oho efa namoka very koa raha ny intonation koa fa raha ohatra miteny kosa oho de dika zany zany tena tsy manaiky izy manda tanteraka izy amle zavatra fa le hoe aha dika le aha zay afa mihitsy le dikany tsy hoe manda fotsiny fa ohatrany hoe misy karazana tsy haiko manazava anazy fa zay ihany hoe hoe ndana ianao mijoboka anaty rano ary ohatra de dika zany hoe raha tsy zahadala ve hitsoraka any zay dikany hoe de afa koa ny dikany hoe iaha le Betsileo misaraka tatsiny zao na le Betsileo misaraka valatra zao mety mahafantatra dika zay de mety mime zao hoe iaha zay zao misy dikany zay toatrany koa aha dikany hoe iaha raha ohatra ka efa nanda voalohany hoe aha le olona hoe tsy ekeko zany de mbola misy telo faharoa de hoe aha zay zany fandavana a double ina moa zany fin de non recevoir angamba filaza zany fin de non recevoir zany hoe tsy teany hoe le resaka tsony ianao zany lavinao le zany tsy teany hoe resaka tsony de de amin'ny Betsileo misaraka any amin'ny filany Tamatavy de ia manaiky de resaka i fotsiny resaka i fotsiny amin'ny teny Betsileo misaraka i zany zao de ohatrany hoe misy olona am'izay manao zavatra tsy mamely de hoe de hoe i afa koa dikany i zany ohatrany hoe
mametraka fanontaniana mazavatra anankiray zany hafa koa zany aha mbola misy dikany hafa mihitsy zany a fa sarotra ampianana zany amy teninareo hafa ka zany izy tsy haritra fotsiny hoe le amy tebetsileo miteny hoe zay any manana le ino moa zany zanatsotra falaraka le hoe fa zay mampiasa zanatsotra be de be na hoe aha oho aha aha sira daholo